a du ngwi pyaw ai, ban nhtoi rai u ga, ngu na shapra mayu hte, dai ni na mungga hpe ngai hkyen lajang ai shaloi, Hkristu a chyoi pra ai wudang ngu ai, the cross, anhte Holy Cross ngu ai. Wudang lam hpe anhte tsun ai shaloi, anhte Hkristan ni na matu hpa n laklai ai. Rai tim, wudang hte seng ai ndai a lachyum hte ndai a atsam hpe gaw anhte nau ahkyak n da ai. Kalang lang anhte n dum shami, dai hku na nga shalai ai aten nga. Hkristu a chyoi pra ai wudang, ngai gaw Hkristu a wudang sha ngu chyoi pra ai, chyoi pra ai ngu gaw, ndai gaw Karai Kasang hte seng ai daw rai nga. Karai Kasang hte seng ai mahkra gaw chyoi pra ai. Dai majaw, chyoi pra ai wudang hte seng di na, shi a lachyum anhte dai ni, tengtun mi gaw anhte chye mai ang ai. Nu wa ni hpe e, karang kachyan shaleng ya lam re. Grau na gaw, ndai Hkristu a wudang hte seng nna, Hkristu a chyoi pra ai wudang hte seng nna, grai hkut hkut nai nai, chye na hkawn hkrang let asak hkrung ai gaw kasa Pawlu re. Kasa Pawlu a mungga shi sakse hkam ai kaw na, anhte shara lahkawng kaw na mahta na, anhte jawm n-gun la, jawm hkam la ga, ngu na ga saw hku re. Dai gaw 1 Korinhtu, daw kaba 1 kaw rawng ai, bai na, daw kaba 2 kaw rawng ai. Ndai kaw e, program kaw gaw, daw kaba 1, kaji 18 hpe e, na kaw e, madung dat na ga shaleng da ai. Kaning rai nme law, dai wudang a sumtu aga lachyum gaw, sum mat hkrum ai ni a matu angawk angak ga rai nga ai. Rai timung, dai gaw hkye hkrang la hkrum ai anhte a matu mara Karai Kasang a atsam rai nga ai. Dai majaw, dai ni ngai hku na gaw, Hkristu a chyoi pra ai wudang hte anhte a laisin, anhte a laisin, grai ahkyak ai laisin. Karai Kasang hte mahku mara na, Karai Kasang ra awng shawng kaw asak hkrung na, byin na, mahkra ahkyak dik ai laisin. Laisin n nga yang na, manghkang lam hte myit ai, ngai na mabyin hta hkan na ga shadawn jaw sai. Yesu Hkristu a ndai chyoi pra ai wudang gaw, anhte a matu grai ahkyak ai laisin kaba re ai. Dai atsawm sha n chye na ai, n chye lang ai, n lu da ai ni a matu gaw, anhte asak hkrung ai galaw ai lam hta rai timung, galoi mung Karai Kasang ra awng shawng ai maga de n byin lu, n du lu ai hku re. Dai majaw, ndai anhte a matu chyoi pra ai laisin ndai, Madu Yesu Hkristu, shi a asak hpe e galai di na, si hkam ai wudang hte seng ai hpe anhte chye na myit hkawn ra nga ai, ngu na mu lu ai. Kasa Pawlu gaw shi tsun sai, sum mat ai ni a matu ngu ai gaw, kadai ni hpe tsun ai ta? Ndai hpe manu n chye shadan ai ni, ndai hpe ahkyak n da ai ni, ndai hpe n dawng ai ni, Hkristu a wudang hpe n dawng ai ni, wudang lam hpe jahpoi ai ni, kaya ai ni, ndai hte hka di na nga mayu ai ni hpe tsun ai re. Ndai ni gaw, dai zawn re ai masha ni gaw, dinghta mungkan ga ntsa gaw, sum ai jahpan kaw lawm ai, asak hkrung nga ting sum taw nga ai masha wuhpung ni re. Ndai ni a matu gaw, Yesu Hkristu a wudang ngu ai ndai gaw, angawk angak, anhte na hku tsun ga nga yang gaw, ndai Myen ga hku gaw, lalabing dung, lalabing dung ni a bungli, lalabing dung ni a makam, hkrun lam, dai hku she chye na ai. Rai timung, hkye hkrang la hkrum ai ngu, dai ni, gaja wa Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam hpe, si hkam ai lam hpe, hkap la kamsham nga ai anhte langai hkrai, gaja wa ndai hpe e, manu shadan nna, jahpu shareng nna, hkawm sa asak hkrung nga ai anhte a matu gaw, ndai gaw, Karai Kasang kaw na laklai ai atsam ningja rai nga ai. Grai kaja lam hpe jaw lu ai. Ga shadawn nga yang, America na ya nang kaw nga anhte hpunau ni, nanhte kaw tara shang masat da ai, ID ngu sha ndai license atsawm sha lu da ai ni a matu, food stamp she, alaga ye hpa ngu law ra sha, nga kanu langai hpe pyi naw masawk ga ting, nga chyu gaw man man, n kam lu hkra, tinang anhte ni, food stamp gaw anhte kalang pyi n shadu ai hpe, pyi bai pawt ai, nau jan na bai pawt mayu wa nga yang gaw, nau jaw ai nga na pyi hte pawt. Karai Kasang kaw na laklai ai chyeju atsam hpe lu la nga ai. Ndai Karai Kasang a hkye hkrang la nga chye na ai ni a. Dai majaw kasa Pawlu gaw ndai kaw e shi dingdaw dan ai. Yesu Hkristu a chyoi pra ai wudang lam hte seng na, shi ndai 1 Korinhtu daw kaba 1 kaw e shi grai hkum tsup ai hku na, ngai kata lam grai atsin ayang gaw n hti sai, anhte nta kaw she bai hti la ga. Ndai gaw ahkyak ai lam hpe, shi dingdaw dan ai lam hpe e, nang gaw tsun mayu hku re. Daw kaji 23 hta, anhte chyawm gaw wudang hta jen da hkrum ai Hkristu a lam hpaw dan ga ai. Dai wa Yuda ni a man e myit kataw shara, maigan amyu ni a man e angawk angap rai nga ai. Dai ten hta Greek philosophy ni grai a ai. Hpaji, ndai myit htawn hpaji, sara kaba ni grai paw pru ai ten gaw, dai n chye masha ni gaw, madang pyi n nga, masha madang n du ai hpa she re ai. Masha madang n du ai. Yuda masha ni hku tsun ga nga yang, shanhte a Mawshe woi jahkrat da ai tara lam ni, makam htung, nawku htung ni hpe atsawm n chye na ai, ndai chyum lam e, Hparishe ni a sharin matsun ai lam ni hpe atsawm n hkan sa n chye na ni hpe gaw, shanhte jahpan kaw n bang, masha jahpan kaw n bang ai re. Dai majaw nkau mi, dai ten hta e, matsan mayan re ni ai, grai yak hkak ai ni a matu gaw, angawk angap jahpan kaw rai nga ai. Rai timung, dai zawn re ni a matu, ndai Yesu Hkristu a wudang lam gaw, mauhpa laklai ai lam byin sai. Dai ni nang kaw e, America ga kaw, license jaw ai shaloi, ID jaw ai shaloi, Social Security number ni hpa ni jahkrat ya shaloi, ngai zawn nawn ai, hpaji chye n chye ma, shanhte n yu ma. Gade ram du su ai nga ma, masat ma. Shan kraw shan chyang ma n yu ai hpe ngai mu ai. Dai majaw, nkau mi lam hkan ni shan hpaw mung hpyi sha taw ma ngai mu ai. Shanhte gaw ndai Hkristan makam lam, ndai hpe atsawm hkan nna shanhte galaw lu nga ni re ngu hpe mu lu hku re. Dai ni ndai hpe e, anhte myit yu mai ai. Anhte kaw e chye ai kung ai rai yang chyu she, ging dan ai ni rai na kun? Galoi ten she rai na ta? Nawku hpung hkan e ra wa hta hkam na alu hta ai shaloi, anhte makam dinghku hkan na nkau mi sut ai, alu nau hka ai, alu hkrai hkrai nau hka ai law hpa law nga ai. Ngai gaw nkau mi hkrum ai ni hpe, sara manang ni nkau mi du hkra tsun ai majaw ngai gaw, n kam bang yang mung zim ngu nga ting kadai n shawa ai. Hta ai ni ngu ngu, n hta ai ni ngu ngu, tinang hpe adip arip galaw mung n re. Rai timung, tinang a lit, tinang galaw ra lam hpe, woi galaw nga lam shi le, lu hkan ai hte hkan galaw. Dai sha mu, rai timung, anhte gaw kalang lang ndai hpe, rai, lit i hku na anhte chye na wa. Shaloi gaw, anhte a makam lam ni mung shai mat lam ni byin ai. Dai majaw, lu yang she bang na ngu ai theory ni le wa. Yesu gaw dai hpe grai ninghkap. Shi a tatut madun ai kaw na, Kaida jan na hkrai san hkawng hte, taw gumhpraw lu ai wa bang ai ni hpe dingdaw dan nga. Lu ai shaloi she ngu gaw, lu dik gaw Karai Kasang re gaw, Karai Kasang gaw gumhpraw ra ai n re, arawng ra ai n re, hpa n ra, shi lajang da ai she, shi ra ai gaw anhte a myit jasat hte anhte a makam hpe sha ra. Nkau mi ngai chye yang she galaw na re, galoi chye na, chye ai shani bai n mai galaw mat re ni mung grai mu mada. Nye prat kaw ngai gaw, myit malai lu ai ngu hpe, Chyum laika kaw grai mu ga majaw, myit malai lu ai ngu hpe ngai gaw grai n ra. Shaloi nkau mi gaw n chye na, myit malai lu n ra gaw, Chyum laika gaw myit malai shada ai. Kaja wa Chyum laika gaw anhte hpe sharin ai gaw, myit malai lu hkawm na aten shama na matu n rai. Dai gaw anhte hpe Myen ga hku gaw hpyi si ngu, dai lam du hkra shawang myit Karai Kasang gaw kaba ai wa re. Anhte a daw gaw, dai ni byin na hpe naw la na matu n re ai gaw. Dai majaw, byin yang she, kung yang she, chye yang she, ngai galaw na, ya, ngai hkaja ai, ya, Chyum jawng subject langai kaw na, amyu myu ndai sasana bungli lam hte seng nna, amyu myu ka ai laika ngau ni hpe hti shangun ai hpe yu ai shaloi, laika ngau langai mi gaw, Chyum jawng n ra, Chyum jawng ngu ai nga ai a majaw, dai gaw htai lai na aten shama na, kaja wa nawku hpung galu kaba jat wa na, sasana bungli galaw na lam hta grai bai lu na, ndai lam ni hpe sawk dinglun wa. Ya anhte kalang nang, Karai Kasang a magam bungli gaw Chyum jawng lung yang she, galaw lu ai, nga hku nkau mi, grai chye sawn la, kaja Karai Kasang gaw langai hkrai hpe jaw da ai atsam. Ndai wudang lam a sakse ni gaw, anhte chye na na, dai hpe mada azi yu na, anhte hkawn taw gaw, anhte galaw na re. Nang gaw e kasa Pawlu, shi hku hpe shi sakse hkam na tsun da ai. Daw kaji 28 kaw na, anhte yu ai shaloi, hpaji byeng-ya rawng ai ni hpe kaya jahpa jahkrum mu ga, mungkan ga a angawk angak re ai hpe Karai Kasang lata la wu ai. N-gun lagaw rawng ai ni hpe kaya kahpa jahkrum mu ga, mungkan ga na n-gun n ja ai ni hpe Karai Kasang lata la wu ai. Rai nga, dum ai ni hpe jahten mu ga, mungkan ga arawng n lu ai, hti n mai ai hte hpe, hti n mai ai hte hpa n re ai ni hpe Karai Kasang lata la wu ai. Chyum laika gaw adan leng sha, kasa Pawlu gaw, ndai gaw, shi na lam hpe e shi tsun ai shaloi, anhte nang kaw law mu lu ai. Langai Korinhtu gaw, galu galang ai n hti sai. Ndai gaw, 1 Korinhtu daw kaba 3 gaw, shi na daw hte dingdaw na shi tsun dan ai lam nga ai. Dai gaw hpa baw i nga, hpaji hku tsun ga nga yang, ngai gaw manu mana, anhte na hku ngang gaw, PhD muk nu, chyum hpaji muk nu, shi re, Yuda masha jet ai hku tsun ga nga yang, shi ram jet ai pyi n nga sai ga i. A jet lam mi mahkra tsun, matu gadoi tsun na gaw, yawng mahkra, kaman sha re, shi da, shanut shanaw sha re. Dai wudang lam i, dai wudang Madu Yesu Hkristu a wudang lam hte dingdaw dat ai shaloi, ngai na nye hkum hta ngai byin ai hku ngai ngu kaman sha rai mat ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw, ndai chyoi pra ai wudang hte seng na, shi gaw lachyum shapraw ya ai. Dai ni n byin ai, n tai ai, ngu ai ni hpe, shakung shazet ya mung, ndai re sai. Ndai lai sin rai sai. Ndai lai sin hpe anhte atsawm sha manu shadan chye na let, anhte sa ra gaw, n she re ai. Dai anhte lai sin lu ai nga na, anhte hkrup mara galaw yang mung, dai mung naw anhte kaw naw hkra wa na sha re, n lawt ai i? Ndai mungdan na masa lam hku anhte sawn yu timung, anhte mu na re. Hpilipi mung sha ni gaw shagun dat ai laika kaw e, anhte mu lu hta e, hpa baw mu lu i nga, kasa Pawlu, Hpilipi daw kaba 3, kaji 3 hta ndai hku tsun ai. Anhte mahtang Karai Kasang a Wenyi hte nawku nna, Hkristu Yesu hta hkum rawng nga ai hte, hkum shan hta e n shamyet n shanat ai ni gaw, matu gadoi hkam ai ni majing rai nga ga ai. Ndai daw kaw e, Hpa hpe madu dan na tsun ai i? Yesu Hkristu a chyoi pra ai wudang hpe hte ninghkap ai ni a asak hkrung lam hpe shi dingdaw da ai. Ndai gaw hkum shan myit re, hkum shan myit, dai ni gaw lama mi rai yang, moi na hku, kasa Pawlu na ten hkrung yang, lama mi, nawku hkrung lam lama mi tsun yang, jet ai i, n jet ai i, matu gadoi hte i, ngu doi shi i, Yuda htaw hkan ai i, n hkan ai i. Dai ni anhte dai gaw, grai shaga ai ni gaw, ndai hte bung nga, hkum shan myit tinang ra ai hpe hkum dat ai. Shaloi gaw, Hkristu a nawku hpung gaw, ram ram, lachyum nam nak ni gaw shai mat wa sai, n mai byin mat wa sai. Ndai lam hpe tsun ai, dai majaw, hkum shan a maw wan ai lam gaw, chyoi pra ai Hkristu a wudang hte ninghkap ai lam byin sai, tinang kam ai hku na shabyin ai lam rai sai. Ndai lam hpe bai shaleng ai shaloi, kasa Pawlu hpa baw tsun ai i? Shi hkum shi gaw, ngai gaw hkum tsup sai, ngu na shi galoi n tsun ai. Ndai gaw shi tsun nga ai. Hpilipi daw kaba 3, kaji 12 kaw na 14 kaw e, shi ndai lam hpe tsun nga ai. Rai timung, dai akyu a lam matu Hkristu Yesu ngai hpe hkap la ni ai hte maren, dai hpe ngai nan hkap la lu u ga, gat shachyut nngai. Hpunau ni e, dai hpe ngai hkap la lu ni ai, ngai hkum dai myit nngai. Rai timung, lam langai sha ngai hkan nngai. Hpang ga na arai hte hpe malap kau nna, man ang ai arai ni hpe chyan la let, Hkristu Yesu hta e Karai Kasang a grau htum ai shaga la ai lam ngu ai kumhpa hpe lu la nna, bandung shadaw lu hkra, ngai gat shachyut nngai. Hkum tsup sai, shi gaw grai tup sai, chye sai, kung sai, Yesu hte grai ni sai, kyetin shintsik sha sai nga na shi dai arawng mala na n tsun taw, dai lam hpe shi n tsun. Ngai kagat taw nga ai, bandung du hkra, bandung du ai ngu n tsun. Dai ni anhte ni kalang lang, ndai lam hpe anhte n dum shami n re hku anhte myit chye ai. Ngai gaw myit aru yu ai. Kalang lang anhte Chyum laika a masa lam ni, makam sham lam ni hpe ga rawng rawng nna tsun htai lai. Chyum jawng gaw chyawm me hpaji hkaja let re majaw ngu ga. Anhte nawku hpung ni hkan kalang lang tsun garu hkap ai. Shi grau, ngai grau, shi na jaw ai, ngai na jaw ai, wora sara wa na jaw ai, garu hkap ai. Kalang lang gaw kaya shahpa she rai nga ga. Kasa Pawlu tsun ai hku yang kaya shahpa she. Anhte a asak hkrung lam hku na galaw mat ra ai lam ni law law nga hpe wa, anhte wa tsun dang rang hkat na shi jaw ngai jaw tsun hkat, ndai gaw aten shama ai. Kaja ngang yawng hkra gaw anhte gaw kagat shingjawng poi gaw shang taw nga, gat taw nga ni she re ai. Ndai lam gaw anhte shakut taw nga ni she rai nga ai. Dai majaw Galati daw kaba 6, kaji 14 gaw e, Sa Pawlu ndai hku tsun da ai, ngai chyawm gaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a wudang hta kaga, gumrawng gumtawng shara n nga u ga, dai hta e mungkan ga gaw nye a matu jen sat kau ai hkrum nna, ngai mung mungkan ga a matu dai hta e jen sat kau ai hkrum ni ai. Rawng shara wudang lam ngu shaloi, Yesu Hkristu a wudang lam hpe anhte myit dat ai shaloi, anhte kalang ta hkawn hkrang ai. Kaning re ai, re ai, tsin-yam lam re ai, gara hku re hpe anhte chye. Anhte galaw ra, anhte myit ra dai re ai, rai timung, kalang lang anhte nawku hpung hta e, anhte byin chye ai, nang soi nang sha, nang grau ngai grau, shi gaw grai galaw, ngai gaw n galaw, ngai she grau galaw, shi gaw n galaw ai, anhte byin chye ai. Ndai hku lam ni byin wa shaloi, ndai lai sin i, Karai Kasang jaw da ai lai sin, chyoi pra ai wudang hpe anhte myit dum ra. Anhte hpe jaw da ai lai sin ndai gaw hpa baw ta? Ndai hku anhte hta e tsun nga na matu rai nga ni? Ngai galoi mung tsun byin ai, nawku hpung gaw social gathering n re ai. Masha law law wa nawku hpung hpe anhte a fellowship center hku na, kanawn mazum shara hku na myit ai. Myit ai shani kaw na shut sai. Dai hku myit hpang wa ai shani kaw na nan yubak gaw dai kaw na hpang sai. Social gathering galaw na rai yang, anhte htunghking hpung ni nga ai, lam amyu myu nga. Nawku hpung ngu ai a ningja a masa lam hpe anhte n myit ai sha, Wudang lam hpe anhte n myit ai sha, anhte sa wa shaloi gaw, anhte galaw sa wa lam ni hta rai timung, yubak lam ni gaw galoi mung byin wa na. N re ai she, n jaw n ngang ai, lu da ai laichin hpe, anhte misuse galaw nga ai. N re ai hku jai lang ai maga de she, rai wa na re, n re ai hku shakawng ai she rai wa na re. Kasa Pawlu gaw, shi gade hku ngai hpe ma shi n tsun ai. Shi gumrawng ai gaw, wudang lam a matu gumrawng ai she re. Ngai Madu Yesu Hkristu zawn ngai hpa pyi n lu mayu shi nga ai. Ngai ndai tsinyam hpe ngai hpa pyi magra shi nga ai. Dai ni anhte tsawra ai nu wa ni, masha gaw tinang a yak ai, jam jau ai lam hte madung dat yang, galaw na bungli ni hpe n mu wa ai, sasana bungli ni hpe n mu wa ai. Dinghku shagu marai langai, marai hkum shagu hpe Karai Kasang shabyin mayu lam ni nga ai. Dai ni hpe anhte n myit lu wa. Tinang a ra ai lam hte, yak ai lam hpe hkrai myit mat wa shaloi, dai gaw shum ai. Ningbaw ningla hte seng ai leadership laika langai mi gaw ya, ngai hti ang, ndai sara ni, shanhte jaw ai laika gaw, grai ahkyak ai gaw, ningbaw ningla daw ni hte seng ai gaw, ndai lam ni hpe, grai tsun da hpe mu lu ai. Anhte langai hkrai a, anhte langai hkrai galaw ra, byin ra ang ai lam hte seng na, ningbaw ningla hte seng ai hta gaw, ndai hpe grai tsun da nga hpe mu lu hku re. Grai wa kata lam sang lang sai, dai majaw tsawra ai nu wa ni, dai ni ngai tsun nga ai mungga ndai gaw, anhte chye nga chyalu sha re. Kahtap na ndai hpe lakap na n-gun jaw ai lam re ai. Kasa Pawlu tsun ai sakse ga hpe e, mungga sakse ga hpe, kalang bai tsawra ai nu wa ni hpe shangang shakang, anhte kalang bai tinang a lam ni hpe bai myit yu nang du re. Tinang a yak ai lam, tinang a byin mayu lam hpe madung dat yang, chyoi pra ai wudang lam hpe anhte galaw na aten n lu mat na re. Anhte galoi ten galaw na, gade madang lu yang galaw na, ya ndai ten rai nga ai. Anhte galaw lu ai, galaw mai ten gaw n galaw lu sha, hpang e she myit malai lu shaloi gaw hpang hkrat mat ai. Karai Kasang gaw masha langai hpe aten langai mi, shara langai mi gaw, lama mi a matu shi jai lang ai. Ayan na mung n jai lang ai. Galoi mung jai lang na re ngu mung n mai myit mada. Hpa majaw Chyum laika kaw pyi, Madu Yesu Hkristu ngut yang, chyoi pra ai wenyi she bai du ai. Ningkan hte ningkan, chyoi pra ai wenyi bungli galaw ai, dai ngut ai hpang, dinghta mungkan ga ntsa kaw, kasa ni, hpang e nawku hpung ni, dai hku she sa mat wa. Dai ni anhte a ndai kaw du nga ai. Ndai wudang lam hte seng, chyoi pra ai wudang lam a sakse hkum tai nga ai anhte ni, ndai America ga gaw, food stamp ni sha shawk sha na, bungli sha galaw na aten shama na kun? Hkristu a matu bungli ngu ai hpe, anhte wudang lam hte seng ai bungli hpe, ngai langai hku na, dinghku masha ni hku na, anhte hpa baw galaw sa ta? Dai ni American masha ni, shanhte a laika ni hpe, ya, ngai gaw jawng ma bai tai taw majaw hkaja yu. Shanhte na lam hpe, shanhte bungli hte seng na sha myit dai. Galu kaba lam hpa ni, shanhte ndai makam lam ni hpe shanhte ka mat wa shaloi, dai ni anhte nawku hpung ni hpa baw galaw nga ta? Anhte nawku hpung ni hpa baw byin wa sa ta? Anhte yu yang gaw grai nyam nga ngu yu nga ting, shanhte gaw n re, anhte hpa baw galaw ra nga ta? Ndai hpe sha shanhte gaw dinglun di na sharai taw, dai ni anhte hkum sha ni, dai ni anhte nang kaw du ai hkum sha ni, anhte ni ndai wudang lam hte seng ai sakse hpe, anhte ni gara hku, langai hkrai hku na, dinghku hku na, nawku hpung hku na, gara hku sakse hkam na rai nga ga ta? Anhte a gumrawng shara gaw hpa baw rai na ta? Kasa Pawlu gaw asan sha shi tsun sai, shi a gumrawng shara gaw Yesu Hkristu a wudang sha rai nga ai. Ndai gaw, sum mat ai ni a matu gaw angawk angak bungli re, popular n byin. Masha, anhte Jinghpaw ga hku tsun kap yang, masha na bai ni galaw ai bungli. Dai na bai ni hte Karai Kasang gaw mungkan hpe shaloi ai lam, ndai hpe chain kaba lak lai ai lam shabyin ai. N chye sa ai ngu ni hpe mahtang Karai Kasang jai lang ai. Dai ni anhte ni tinang hkum hpe gara hku shadawn nga ta? Wudang lam ndai hpe, Hkristu a chyoi pra ai wudang lam hpe anhte myit wa shaloi, anhte gara hku chye na ga ta? Kasa Pawlu sakse hkam ai lam hpe anhte myit ru yu nna, anhte a asak hkrung lam hpe shamang shakang ga, ndai lam hpe anhte sung sung myit nna, sak hkrung ga ngu na, n-gun jaw shaleng ai re, chyeju kaba sai.